Tamado hita di bagasa tangyang. Alani nakahohom magtangyang mahita. Mauliate Tuhan Jehovah di manugo niaryo kupasahatami kuarupam Tuhan. Imaili Tuhan dilas ni rohanami. Dilioko dihami pasu-pasun na bulu ni markite hahipaso. Nuaik pe Tuhan di parnako ni matani aryon na pumuhami paranak naksuak songoni parbu. Disakka ni rohanami Tuhan. Naing udur mahami tubagas zoromi. Ima dinalaw magdalo pamasu-masu siyak ko markite-hite yak kapangula ni Guyani. Alania le Tuhan pataru mahami di bagasan las ni roh. Satong hibul kami talubuna. Nang dinalaw magdakon pasu-pasung tarumobi mahatam yan non nalasi pasahadon ni yak kaparhaladumi le Tuhan. Ima Tuhan pangyang ilik-ilik nami apala di manogot ni Aryo. Aku ni Tuhan, ampuni kami seluruhna. Takas diri bobohos yang benua haradaw mi. Dolma pardosa rohami Tuhan bariado yang kumo. Dimono matokte sa seluruhna yak kadosa pangalason nami. Asa tumtamahami. Nami dinalamadakon pasu-pasu mi. Nalaw si pasahatong Tuhami ganong marsada-sada. Pinuli na wali Tuhan marhiti-hiti Kristus Jesus. Marpangiluak kami sa luhod na tuwaroban mo. Amen.